Йӱын ончена, мо формырак? Танып бит мемнан. Айда, Вигингат куча, Федя. Вигингат куча. Бәрі, бәрі. Сколько можешь? Крайний стакан. Я, Юмән, юмән. Сита, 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 бигисә, на сита, айда. Көмешкән один онча, ошаракан да ем тошты дейм. Әле мына се юнода булдырды. Айда чай йӱын шогыза, пока чай пейте. Потом, пока народ там соберется. Давай. Көмешкә. Юмончылы көмешкә. Памаш бит, тарып бит. Юм буйыршо, ойлымы такавырлише. Юм буйыршо, корсышты палацолже. Әле покшекраш Авай. Кавырлише, кавырлише. Оршон машина-влак, сигер погон машина-влак, уэш, уэш. Большим Уэш, планом, да? уэш погонашлан. Эх, закрывайте, закрывайте, как? Юм Володя, чиша висе тоже Кетат ткали? Олтызя ман теман омойло. Минешке ман чотле бигестаман. Шке семья бар. Шоналташта. Шоналташланда. Шуйышта. Тазалыкым, эсенлыкым, ончыкыжымат тыге вашлийылтына шонаш чыла. Ну, даже мы волновать да, знаешь, как А? Мутемат ойсите. Знаешь, юмо пуйрыжо, сайын илаш интересный литературым, сан, мом художественный салмалыкым, да, мой шмырем Юмын пашамат пырля сигок тебе, намен шогашлан. Вет уже ме тендан дене кылым кучаш тӱҥалына, ятыр тылзе лиеш, наверное, вет, так, и мыланем как-то пиал логале лияш кугу библиотекылаште, Москваште, и варашым Петербургышто, и тушто муаш марий калык нерген материал-влакым, да, тиде материал-влакым мый переписать то конденам, мом ыштенам, ыштем, тидым ыштем, и тиде тиде материал-влак как раз мемнан илыш шӱлыш нерген, чон почмыш нерген, знаешь, марий калыкын поян улмыжо нерген каласкалалтеш. И ме, да, и ме материал-влак кочын, значит, уэш кугызына-влак тыге пӧртылын, пӱтынь, пӱтынь, понимаете, шкенан илышнам, калыкын илышыжым, калыкын куанжым, калыкын сайжым, моторлыкшым, так, знаешь, ме писатель-влак луктын почын пушаш улына. Если ме тидым ыштен огына керт, так, знаешь, мемнан нечего, понимаете, писательлан шотлаш. Вот. А мый шонымаштем, ну, знаешь, тендан дене, тендан пуымо материал-влак уло и так далее, вот тидын ончалаш тӱҥалам, шинчылташ тӱҥалам, и, наверное, могай гынат пайдаже лийын кертеш. Ну, ок лек гынат, чон почмо, чон гычын лектын шогаш тӱҥалеш. Тау, рахмат. Адак сигиче уэш мемнам тебе, мемнан рвезе-влакым туныкташлан юмын пашамат. Писатель пашада тумен шогыжо, конечно. Писатель-влак тоже шуко ынде марий ӱлан мом ыштат. Огыт мондыктаре. Кагазеш кодеш гын, тудо барыбыр кӧдыркӧ окен, рвезе-влаклан пеш кугу урок лиеш, тата рахмат тыледа. Молодой поколение. Молодой рвезе поколенийлан пеш кугу урокым пуэда. Таза лийза, Корным пуэда. Эре тыгаяк мотор, эре тыгаяк ушан и так далее, что лиза. Рахмат, рахмат. Мин денем пырля вигесланнат, тыледат, тазалыкым, эсенлыкым, ушакылым, пӱсӧ ушакылым юм пуэн шогыжо. Мунар, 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 мунар корным тошкен толында. Все-таки санеш пыштен толында, рахмат тыледа. Санеш пыштен толмыланда. Умбакыжымат, шкендан паша чоттенат, мемнан паша чоттенат, пашана воранен шогыжо, таза эсен илаш пуйжо миен толын. Минят тугак ӱдырамашыжлан ялыкым подаритлем, чтоб туглак пырля шинчымышт годым мемнам шоналтышт. Аваже тунамак пӧртыльӧ. Спасибо, ман. Рахмат. Мемнан пӧлекым кертына вара.